Brother Alafa, I don tire. My guy, make you no tire o. I just pray that the road will be free today o. Oga no for telling me make I dey go now. I tell am say I go go weekend. We'll go like Hello, sir. Well done. Sir, sorry, sir. Who is this one again? Hello, sir. Welcome. Hello, sir. Yawa. God bless you, sir. Well done, sir. How I fit help you? Ah, sorry, sir. Oga, no vex. Sorry for disturbing you. My name is Kabal. I am from Taraba State, sir. Few days ago, my landlord drove me out of his house because I was unable to pay his house rent. Right now, I am very, very much stranded. I don't know where to go. So I decided to go back to my state, Taraba, since I don't have anything to do here. But the problem now is transport. I don't have transport, sir. I don't know if you can assist me with anything, sir. I beg, sir. Please, sir. You say you dey go Taraba, ko? Yes, sir. And you no get money? You know, sir. Regular. Oga. You no tell am where we dey go? I never tell am, but I wan tell am. Tell am. Me and my oga, we dey go Taraba. Oga say our big oga. He say make we go do something. Yawa. So you just enter, make we carry you go. Run o, run o. Thank you, sir. Thank you, sir. Oga mi, thank you, sir. No, but don't worry, sir. Eh? I will take night bus. Don't worry. I just need the money, sir. Just give me the money, sir. I don't want to disturb you. I will use a night bus, sir. Wallahi, e no dey disturb us. Me and my oga here, we be soldier. Wallahi, see am. Hey! Our big oga, he don send us message for Taraba. Wallahi, if you go enter, I go carry am go. Nobody will stop you. No fear. Even police cannot stop us. You no go pay 10 naira. Na Taraba e dey go direct. Just enter. Instead of you to do something for people, you dey build almajiri school with our money. Now they never leave you. Enter. Na Taraba ko? Run o, Taraba. Run o. Enter Taraba. We dey go there. Hey! Ayé mi, tèmi, bá mi. You know what I need to tell you? You need to be scared. Nobody will stop you, even the police. Wallahi, Oga, no vex, our AC e no good. Make I wind down for you. Hey! Sorry o. Wow. So that better breeze go dey enter. Well, if I don enter this steering now, na sore sore e dey go, and then dey stop for road. Hey! Make we dey go. You don't need to be scared. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Sorry o, may God not allow them, make them kill you. Oga, I don follow. Hey. E be like say this place e dey okay, no traffic. At all, at all. And I think they sell something around there. All those coconuts and Ah, ah, Oga. Sorry, sir. Abeg, you fit find somewhere park so that I'll come down. I forget my SIM card for house. You forget your SIM card? My SIM card, abeg. So you wan go back because of ordinary SIM card? Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Just park for that house. That You don't need to go back because of SIM card. We can give you money to buy SIM card now. Hey! Yeah, me, I no fit park. This is a highway. I no fit park. They never leave you. Don't worry, if we comot for road, I go find you something. We dey go buy SIM card. We go buy you new SIM card. New SIM card. You get some application now, you go use and collect your numbers. Wallahi, you no fit stop. You wan go back to Lagos because of SIM card, 100 naira? We can even take you to a place where you can retrieve the SIM card if you want. My oga go do am. My oga na big man. Oga, na one boxer I wear. Make I just carry everything once. Make I add one boxer to am, maybe two boxers, abeg. Regular. Oga. Those boxers you have inside the boots, how many are they? I buy 30. 30? Yawa, plus that other one, 31. You give him 15. I go give am 16 sef. Okay, so I go give you, but I got plenty boxer. So you don't need to worry about anything. No worry. Let's go, let's go. Taraba. We will soon be there. Oga, I no tell my landlord say I wan comot for your house now. Make I just come down. Just park for there, Oga. Make you call your landlord. Keshi. Oga, abeg na, make I just come down here now. E don dey go, e don dey go. I no fit tell am say if I don enter this place na sore sore, I no dey come down till I go Taraba. Oga, abeg na. Regular, is this man okay? Okay, sir, sorry, sir, make we dey go. If you wan sleep, you fit lie down for there. No, no wahala, make we dey go. No, thank you, sir. Regular, so as I was telling you, I need to get to Garki Junction. Okay, I wan collect that thing, ko? Exactly. So once I collect it, I can. I think before we get to the main boss place now, we have gotten everything we needed. But Oga. So we can't just come to Taraba without doing one or two things now. Oga, breeze too much for this car. Make I just come down. Make breeze dey disturb me. Breeze dey disturb me. Breeze. Make I wind up for you. Oga, Yo, I don wind up. The reason no go touch you again. You don't need to worry about anything. You met the right people. Well, if I comot for this road now, wey don spoil small, na direct. E no dey stop for any. E no dey slow down. Exactly. You go see am. Yeah, if you no wan sleep like that, if you dey hungry, tell my oga, he go buy you food, you go chop. Ka ji ko? Eh, regular. Oga. Do you know that Abu, he went to Boko Haram? Do you know that? Who be that? Abu. And he's back. He don come back. Abu is back now. I think say they don kill that one that time. Abu is a very strong man. You know, since he joined the Nigerian army, he has been a strong military personnel. So he's back. You know. Oga, I don dey hungry o. You too like food. You know say they say if you never chop, you no go dey see front. And I dey for front, and na me dey drive. Don't worry, I go You dey hungry ko? That you don see dey. I think they sell food around there. Have you seen that? Okay, that make we watch. Once we get to that place, you can buy something. You can even buy for him. Oga, you na better somebody. Regular. Oga me. Ah, God will bless you. God bless me. Allah na go bless you. I don tell Oga say make he leave am weekend. I get some nyamu too, make am hammer am this way. You and women, women will not kill you. But I thought your wife is back to Nigeria. What are you now going to look for nyamu too again? That one no concern you. That one no concern you at all. Hey, all this man, all this man, but no good. Oga, stop for here, ko. Okay, make we check for the food, abi. Yawa. I don dey hungry, I fit die for steering. Food is ready. E don ready now. I just hope it's not this food. I just put signboard and food is ready and there will not be any food. Your mom go chop. You go chop? No, I no dey hungry. I go come down. No, you no go come down. I go lock you for inside the motor. Ah, you go lock me for motor? You know say this place you no sabi here. If I leave am, they fit come carry you. I go lock you o. Hey! You follow us to where You go follow us go chop. Lock me, lock me. Make I lock you. You be mumu. Regular. Oga, Oga, you know wetin? Go buy food, I go stay. Okay. Yawa. Watch this man o. I go watch If anything should happen to him, we are the one that picked him on the road. Yes. I no go comot. Buy everything. Buy me two fufu. Two fufu for meat. You want to sleep inside the car? I no go sleep. Okay, I'm coming. If you see small starch, bring am. I go. You go enjoy. My oga na better person. Can I go? You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. You are a mumu man. As dem throw the tear gas for something wey bad for this shit. We just pray. Hey! You be mumu. AK Mav produced it. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? I want to be a millionaire, millionaire, yeah, yeah. Man, no shout, 'cause people for area, they no dey take hear millionaire now. They go dey set armed robber, make they come rob. Ah, man, see, the account balance now go be 20,000,155 naira. That 155 naira, I'll dash my pikin 20 million. I'll give that one 30%, take the rest. Ma check the account balance. Ah, it will shock them. But e dey load. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Ah! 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 Where my 20 million? Na 155 naira dey here now. No, I saw alert now. Alert dey here now. Alert. Ah, mo dáràn. So this boy think say I don see am now. When millionaire wear shirt wey dey dey sell how much? You wear Dunlop. Ah! So you want to dupe me and you think you can go, abi? Eh, me, number one internet native doctor. The only talk can do. Eh? Fake alert, na im this idiot do for me. Ah, you wan come go, you wan carry my money go, abi? You want to go with my money? If I no do you wickedness, make motor make e kill the gods. Run o, run o. Ah, what's happening? Wetin happen? You're asking me. Who wear me agbada? Are you asking me? What kind of rubbish is that? Wetin concern me? I've collected my money. Why I bend? Why? Why I dey slow? Like, Ah, wetin dey happen? Why I come be like this?